Cada vez que paso por la Rue de Jarry Abril, hay un olor a cigarrillos fontanares fumados detrás del paredón, agachado debajo del cielo, con las manos como pagoda nerviosa, abrigando la brasa pálida contra la luz del día. Y cada vez que paso por la Rue de Jarry, veo a Ana en el campito detrás del paredón, con sus ojos llenos de abril, de amistades furiosas, de color avellana violeta, ojos llenos de peces, algunos arden como soles, otros llueven, esos ojos parecían dos árboles recién talados y tibios de pajaritos que habían dejado apenas su madera, heredera de plumas que sostenían el aire y nunca terminaban de caer. Y alrededor de esos ojos había un lago del mismo color que las perlas de Mei Lan Fan, la favorita de mis miedos, las perlas que Mei Lan Fan criaba en la cabeza para que ciertas noches haya luz. Como hoy, que paso por abril con el alma doblada debajo del sobaco como los estudiantes de alma, por la ciudad sin ojos que no ve a Ana, no ve sus pechos frescos que empiezan a asomar y tiemblan como temblaban entonces mis 7 años de edad, turbados por tanto clarín desnudo, tanta gloria, tanta desolación, tanta triste alegría. ¿Qué ser? Esos campos de nadie que naides se atrevía a oír. Esas primicias como miles de legiones arrojadas contra uno. Esa belleza conmigo adentro sin victorias. Los carros, las mujeres, los hijos arrastrados de un país a otro. De tu hermosura a mi agonía. A todo ayer que pasará. ¿Y cuándo moverás tu bondad o tu desdén para venir a la Rue de Jarry, donde una vez
fumé Fontanares para retrasar a la muerte. Penétrame, sea tu sangre una con mi sangre, tu boca entre a mi boca, tu corazón agrande el mío hasta estallar. Desgárrame, caigas entera en mis entrañas, anden tus manos en mis manos, tus pies caminen en mis pies, tus pies. Árdeme, árdeme, cólmeme tu dulzura, báñeme tu saliva al paladar, estés en mí como está la madera en el palito, que ya no puedo así, con esta sed quemándome, con esta sed quemándome, la soledad, sus cuervos, sus perros, sus pedazos. Quemándome, la soledad, sus cuervos, sus perros, sus pedazos. Ofelia no es la prisionera de su propia voluntad. Ella sigue a su cuerpo espléndido como un golpe de vino en medio de los hombres. Su cuerpo estilo renacimiento, lleno de sol de Italia, pasa por Buenos Aires. Ofelia, yo en tus pechos fundaría ciudades
y ciudades de besos, hermosas, libres, con su sombra a repartir con los amantes mundiales. Ofelia, por tu pecho pasa como un temblor de caballadas a medianoche por Florencia. Tus pechos altos duros como el Palazzo Vecchio. Una tarde iba yo por Florencia, rodeado de tus pechos sin saberlo. Era igual la delicia, la turbación, el miedo. Las sombras empezaban a andar por las callejas con un olor desconocido. Algo como tus pechos después de haber amado. Eras oscura, Ofelia, para entonces, y enormemente triste. Una adivinación, una catástrofe, un oleaje de olvido después de la ternura, una especie de culpa sin castigo, de furia en paz con su gran guerra. Andabas por Florencia con tus pechos yendo, viniendo por las sombras, con saudades de mí, seguramente. Tu hombro izquierdo, digamos, lloraba tus espaldas o largaba ansias lentas en el crepúsculo y ellas venían a mi sangre. Fuera un temblor como un presagio. Gracias te sean dadas, ojos míos, yo les beso las manos, beso les muy los pies. Gracias narices mías, muchas gracias oídos con que escucho los ruidos de la Ofelia. Antes apenas era una ciudad de Italia, sus tiros me llenaban de otra desgracia el corazón. Como un grito finito, como un pedazo escaso, como un vuelo de piedra de luz encadenada, desato mis caballos y anudo mi paciencia. Las voces de la noche levantan sus dos voces. Las ramas de la noche levantan sus dos voces. Y miro el cielo abierto girar en su estupor. En su furor sereno devienen más desastres y se desencadenan las bestias del amor y cantan y no cosen maquiavélicos astres que unieron sin hilván tu corazón y el mío y ligaron sus suertes con bárbaras dulzuras sin decir que hace miedo, hace hambre, hace frío. Y eso corrompe y mata las dulces ligaduras. Esos bárbaros astres atan las destrucciones y rezan escondidas a los pies de Satán. Y revientan de un golpe los dulces corazones y se beben la sangre, se ríen y se van. Esos demonios negros como tu amor y el mío, con sus pústulas tiernas y su pura indecencia, cantan como demonios, hace hambre, hace frío, y suceden por culpa de toda la inocencia. Desato mis caballos, levantan sus dosones, y miro el cielo abierto, tu corazón y el mío, sin decir que hace miedo, atan sus destrucciones y revientan de un golpe. Hace hambre, hace frío. Amor, tu cara negra cae en la parte grosera del corazón y hace un agujero. Tu cara blanca es el querer contra el no querer. Es la piedra que
que da luz al principio. Bosques de la juventud, donde perdimos todo y ganamos todo con la piel jugada. ¿Quién te conoce, amor, si no nos conoces? Si tu péndulo tiene el vaivén de dos caras. ¿A quién debería encontrar yo en el país del vino? ¿A quién encontraría? ¿Qué rostros o qué rostro? ¿El ingeniero que se perdió en el mar hace 40 máquinas? ¿La burra de Dylan Thomas? ¿Tu cuerpo deseado, amado, inesperado? ¿Qué cuerpo encontraría consumido, abrazado por la noche como una larga burra haciendo ruido a máquinas, a mar? ¿Quién sabe cómo es eso? Pero hace 10 siglos Leif Erikson fundaba el país del vino. Vikingo eruptador, medio bestia también, fornicaba debajo de la gloria del cielo. Y ustedes, miserables, ocultan en un cuarto su pálido final, refugian en la sombra sus cuerpos como burras sin leche. Sí, algo cambió en el mundo y tu cuerpo es extraño como 40 máquinas, y el ingeniero que se perdió en el mar brilló fosforescente como Leif Erikson cuando hace 10 siglos clavaba a una mujer contra la tierra, y la tierra adquiría el color de sus cuerpos, y tu cuerpo era el único país donde me derrotaban. La pajarera de Pentecostés. No te acostés, no, con la pajarera. Viajaba por la nieve, un abanico leve le daba en la mitad del pájaro. Había alcaldes, discursos. Mi sombrero saludaba galante Pentecostés. Tus manos, sí, que usaban guantes crueles, y antes fieles cantaban mis mejillas. Las pajarillas aban cantapiés, de pies señores, ándales de pies,
carancanfúncales, carancanfúncales, perro amigo en el vaso y en el tres. Así será, así fue, así es. Claramente cortado de costado, como mi pan sinmigo pero entrado, y alguno, cuando no, murmura a veces: te robaré en un cap tirado por camellos reales y la reina de Inglaterra. Los vecinos de envidia se arrancan los cabellos y nos mandan precisamente a la mierda. Pero nosotros vamos directamente a un cielo donde te como el cuello muy delicadamente, y tú eres un desierto abierto entre dos senos, y yo como un camello te recorro caliente, y después del amor volvemos al amor, y amoramos, amamos, amemoramos, amamos, y las urías danzan dentro una flor, y entonces te traiciono inevitablemente con una hurí que se parece a ti, pero que Alá no está institucionalizada. Y como yo no quiero serte infiel, y vos tenés la culpa que lo sea, es mejor que te cases con aquel y te conviertas en una gorda fea. Y entonces yo diré en el café del barrio, cuando pases moviendo tu ser y tu no ser, pude haber hecho una mujer de esa mujer si hubiese sido necesario.